Shvngbe svng pàmvrà nìtashvlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 21 ciq kèní 33 ciq, 36 ciq kèní 38 ciq høq lv́m íe. Ang nvmv́mlv́m pè tvnuò we yadv́ng pv̀nshø̀n bǿà dá ngí Yesu nø vtv́ngshaq nøt dvshà lú ngì nø shvkse wáshì sórí ngàí kàdø̀ng v̄la nìni namaq taqkèní tiq gǿí ngàe nv̄mv̄m bǿnge a lòe. Koqcv́nrì nø ang kagǿ svng wa we mvsháò rvtnø dvtiqshì sórí dvjaqkèe. Wedvgvp Yesu ang shóngshì we koqcv́n pè nø Yesu shvnvngø nv́m rùnge. Wervt Simon Piterí wv́r vwatshì nø wepè svng angí shø̀ nò gø kagǿ í we dètáshà wà røt dvzá ròe. Wepè nø todø Yesu shvnvngø nv́m rung nø ang svng vkàngpèá kagǿ íe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí zidùng yamv́r zø̀nò nø zǿng lú ngò gø íe a lòe. Zidùng mv́r zø̀ndv̀ng angí Simon angcè Iskariot Yuda svng zíòe. Zidùng wemv́r tvpshì nø v́m bǿà chv̀ng ang svng Satan dvchøpmá mì. Wervtnø Yesuí ang svng nàí wàlv́m èdá nò lòng boq èwàò a lòe. Angí pàwá ang kaq yadø a lò we svng weyv́ng ø̀rung rìí tiq gǿí gø mvsháò. Yuda nø gv̀msùng yúng vnù ngò pè í rvtnø Yesuí ang svng bóy dvpvt nøngmaq lv́ngdv̀ng pv̀n èwv̄ná mò a lò pà íe. Mø̀íni dvshàrì kaq tiqpv̀npv̀n zí ràe a lò pà íe wa nø tiqmaqí lá nòe. Wervt ang nø zidùng wemv́r v́m dá ngí chàng búngá mì. Wedvgvp nø yadø̀ng íá mì. Yuda búngá mì kvt Yesuí dvkv́mkà angshv́r zíò we. Yuda búngá mì kvt Yesuí vsvng angcè pè ngór dvgùng nø vkvt kèní dvtv̄n daqòe. Gvray ngór dvgùng gø taqkèní shvring daqòe. Gvray ngór dvgùng nø vsvng angcè pè taqkèní shvring daqò we í kvt kèní nø Gvrayí vsvng angcè pè svng gø ngór dvgùng shvring daqò nø vkvtni shvringlv́m dá nòe. Cv̀mré rìé, ngà nø namaq nvng tiqlvngcè wa v̄le. Namaqí ngà svng èlá lúngshaqe. Yuda vsvng rì kaq ngàí v̄lshaq dø tiqdvchá namaq svng gø vkvt wedøni a lìe. Ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng. Simon Piterí ang svng vkàngpèá nà nø kayv́ng svng dìlv́m èwa má a lòe. Yesuí vtá nò nø ngà døngvm yv́ng svng vkvt nàí cv́n mèlú nò í we mèpvng nø nàí cv́nrà longe a lòe. Piterí ang svng vkàngpèá kadø í nø vkvt nà svng ngàí cv́n mvlú nò ma nà dvpvt gø̀nshaq dvbǿmshìlv́m høq gø ngà kvmshø̀nge a lòe. Yesuí vtá nò nø ngà dvpvt ngà gø̀nshaq dvbǿm kvmshø̀nge nà yàlá ngàí kàdø̀ng nà svng v̄lvtnøng. Dv̀nggúshìni mvgì dvgvp nàí ngà svng vshø̀m kvt èmà lúngàe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng lelúnnøng shvngbe svng oqà.